Chaque année, les forains s'installaient à la Pentecôte sur la place du village, aux grandes dames des mères qui ne verraient plus leur progéniture, lesquelles racleraient les fonds de tiroir à la recherche de monnaie, quémanderaient des petits billets puis des plus gros, et seraient pendant 3 semaines une vraie ruine. La revue Rue Saint-Ambroise et l'association Rue du Conservatoire vous proposent Lolo in the Sky with Diamonds de Marie-Christine Chevron. Lecteur Guillaume Orsat. Musique Charlie Nelson. Fais voir, t'en as combien ? Raph s'exécuta de mauvaise grâce, non sans avoir essayé d'en cacher une partie dans son t-shirt. Il ouvrit les mains sur une 50aine de jetons, rouge Ferrari. Les autres se pressaient autour de lui, leurs yeux, agrandis par l'envie, reflétaient les fabuleux sésames. « Raph, tu nous en donneras, dis !» Pourtant il savait bien qu'il était radin. Normal, Raph, radin. Ça commençait pareil. « Raph, t'es un rat !» Les jeunes s'éloignèrent de la caisse, rouge elle aussi, avec ses froufrous de guirlandes comme des fanfreluches de cabaret. De toute façon, ce n'était pas encore la fête le mercredi, même s'il faisait parfois un peu tourner les voitures. Pas la vraie, c'était le samedi soir. Pour l'instant, la partie supérieure du manège était encore surbaissée. Les bolides étaient à l'arrêt, et dormaient comme des chats patelins aux grosses pattes en caoutchouc. Chaque année, les forains s'installaient à la Pentecôte sur la place du village, aux grandes dames des mères qui ne verraient plus leur progéniture, lesquelles racleraient les fonds de tiroir à la recherche de monnaie, quémanderaient des petits billets puis des plus gros, et seraient pendant 3 semaines une vraie ruine. Elles se rongeraient les sangs à les attendre, à moins d'aller elles-mêmes les chercher, mais ça, elles ne pouvaient pas le faire. « Non, m'en viens pas, on rentrera avant minuit, promis !» La petite troupe attendait pendant que Moustique, le mécanicien des forains, s'amusait à faire des 8 sur sa pétrolette bleue sale. Les autres allaient venir, les sœurs Martin, la brune et la blonde, les frères de Fresne, Marilyn, les Bellemains, Bellemain Comte, Bellemain Fortunat, Bellemain Ravier, de vrais bourbons de canton, des aficionados. Ils allaient bien finir par débarquer, tous. Sauf Lolo. Le mercredi, elle avait cheval. La fête sans Lolo, ce n'était pas vraiment la fête. « Est-ce qu'il y aura Lolo ? Si elle vient pas, j'irai pas. Je pars quand elle part. Elle a pas l'air de venir. Ciao les gars !» Mais quand même, il n'avait pu s'empêcher de faire un tour. Dans cette atmosphère désœuvrée de fin d'après-midi, les baffles se sont mis soudain à grésiller. C'était comme si tout à coup le quartier se réveillait. Ti, un mot. Ti, un mot. Emilio Gandolfini avait aperçu les jeunes et mis sa rengaine préférée. Comme s'il se fût agi des 3 coups, le plafond du manège se leva lentement. Dans une synchronisation parfaite, le restant de la bande arriva. En un clin d'œil, tous sautèrent dans une voiture. « Tu me laisses la violette ? Tu l'as eue toute l'année dernière !»« L'année dernière ? Tu peux remonter à Hérode pendant que tu y es !»« Hérode ? T'es cinglé !» Mais déjà tout le monde était sur Angélique et Claudette. Ils s'étaient donné le mot et les avaient acculés dans un coin. Les uns après les autres, comme une boule de flipper, ils rebondissaient sur le caoutchouc de leur voiture. Claudette, les coudes devant le visage, demandait grâce, tandis qu'Angélique tournait le volant dans le vide, dans une vaine tentative de désenclavement. Soudain, elle lâcha tout et mit la tête sur l'épaule de sa sœur, en riant comme une bossue. Les pouces en avant, elle était secouée par de petits soubresauts, ses mèches brunes balayant ses joues framboises.
Elle était partie pour un de ces célèbres fous rires nerveux, tandis que les garçons faisaient sauter le compteur. Puis les affaires sérieuses commencèrent. Les garçons prenaient le dessus. Ça se canardait dans tous les coins, ça se bousculait. Un vrai match de hockey. L'énergie trop longtemps contenue faisait des pif, paf, pong dans un festival de course-poursuite. Seuls surnageaient de manière surréaliste les sourires, grands comme des tirelires, tordus quelquefois à la bacon par la violence du choc. Les notes de la musique, maintenant anglo-saxonne, tapaient dur, elles aussi. Ils tournent, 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 et s'étourdissent, s'étourdissent, s'étourdissent. QI zéro, sensation pure. Au bout d'une heure, tout s'arrête. Allez, on y va. À samedi, il y aura Lolo. Lolo, tout tourne autour d'elle. Tous lui tournent autour. C'est un manège, à elle toute seule. Elle arrive, à l'arrière d'un scooter. Elle a son fameux chignon des jours de fête que lui fait sa copine. Souple, bas sur sa nuque gracieuse, avec de longues mèches qui encadrent son doux visage de madone. Elle sourit tout le temps. Elle fait remonter ses joues, encore rebondies de l'enfance. C'est un bout de ciel, avec sa robe bleue à volants. Filles, garçons, tout le monde est là pour lui faire la bise. Les garçons, un peu plus marqués que les filles. Ils ont mis leur chemise blanche du samedi, ils jouent les pharos. Les voitures tournent. Il faut presque monter en vol. Mais pour Lolo, il y a toujours de la place. Elle se glisse à côté de Marilyn. Dans son sillage, les voitures se précipitent comme un banc de poissons. Qui la tirera dans sa nasse? Elle virevolte dans un tourbillon de musique. Extatique. Les voilà tous pris dans une ronde infernale, comme des papillons attirés par la lumière. Le rythme se fait plus intense. Voilà Lolo à côté de Johan. Elle veut conduire. Il n'y a pas à discuter. Elle a eu 15 ans il y a 2 jours. Quelle aubaine! Johan lui passe un bras autour des épaules. Il fait très chaud. « Roulez, jeunesse !» tonne soudain la voix d'Emilio Gandolfini, presque vulgaire, légèrement grasseillante, laquelle semble charrier dans son sillage, en même temps que des graviers, un souffle chaud à l'étrange moiteur. Sur la lèvre supérieure de Lolo, de fines gouttelettes, semblant presque lumineuses sous l'éclairage violent des néons du plafond, frémissent. « Roulez, jeunesse !» Il est presque minuit. Emilio brûle sa dernière cartouche. La bouteille de mousseux qu'il fait danser au bout de la perche pendant de la grille fixée au plafond. Au même moment, il lance Led Zepp. Tout à coup, la bouteille est là devant les yeux de Lolo. Elle lâche le volant. Rapide, elle la grippe, comme si elle la volait. Elle la serre contre elle. Oh, Lotta love, Lolo, Lolot, lots of love. Lolo. Ses yeux brillent comme des diamants. Lolo in the sky with diamonds. Et voilà le docteur! Emilio voue un véritable culte au praticien depuis que celui-ci a accouché sa femme l'année précédente. L'annonce est un signal. Comme électrisé, à la faveur d'un changement de voiture, Lolo court le rejoindre, c'est son parrain. Elle l'embrasse, elle fait des envieux. Elle brandit sa bouteille. « C'est moi qui l'ai eu !» Les fanions en haut des tiges des voitures s'agitent frénétiquement. On se croirait dans un tableau de la fête nationale. Le mouvement des voitures fait volter les petits drapeaux, comme le vent du 14 juillet sur les toiles impressionnistes. Oh, Lotta love! Lolo court maintenant sur le plancher autour de la piste, sa bouteille à la main, suivie par les copains. Gracieusement, elle s'assied sur la barre qui entoure le manège. L'une de ses jambes est ballante comme la patte d'un jeune félin. Elle tend la bouteille à un grand gaillard qui ne veut pas démériter. Le bouchon saute. Une mousse légère s'échappe du goulot. La première gorgée est pour Lolo. Le pétillant est atrocement vert. Elle fait une grimace qui se lie comme un sourire. Sa sœur aînée la regarde. Tout le monde la regarde. Elle cligne des yeux, renverse légèrement la tête, écrasant son chignon, qui n'est plus que ruine lascive, et se met à rire. À rire. Lol, Lolo, Lolita.
Lo-li-ta. Son rire, comme un doux rourou d'oiseau, s'envole vers les fanions démultipliés par la lumière. Dans la moiteur de la fête, elle voit que le regard des autres a changé. Dans leurs yeux tremble son propre désir, dont elle ne connaît pas encore le nom. Leurs pupilles reflètent l'arrondi encore enfantin de ses joues, mais aussi la courbe de ses seins, mais aussi l'arc de ses hanches. Elle se sent tout à coup presque fatiguée par les regards qui la fardent d'un fardeau trop lourd pour ses minces épaules. Sensible à l'étrangeté de l'atmosphère, Marilyn s'écrie soudain « Bon anniversaire, Lolo !»« C'est vrai, c'était jeudi !» La fête se superpose à la fête. Lolo sort de sa poche une poignée de confettis. Elle en a toujours pour la vogue. Ouf! Ça leur fait ouvrir la bouche à tous. Moustique l'observe. Il reste à l'écart des feux de la rampe, le mécano. Mais il voit bien qu'elle a changé. Elle est dans la lumière. Laureline n'est plus une enfant.